ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo. Kia ora e koro. Kia ora tamariki mā. Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora e hoa, kei te pēhea koe? Kei te tino pai mātou. E hoa ma, me puta tātou ki waho ki te tākaro. Āe! Taihoa, kei hea aku poi? Auē, kua ngaro ngā poi a Pipi. Me kimi e tātou. Ka āwhina mai koe ki te kimi i aku poi? Ka rawe koe. Haramai tātou. E poi e, kei hea rā kōrua? Kei te mōhio koe ki te pū p? P, p, poi! Tēnā, kia kōrero tahi tātou. P, p, poi! P, p, pītau. P, p, pipi! Tino pai Pītau, kei te tika tāu. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko P, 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 koira te pū. Ko te pū o te rā. Taukī! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko P, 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 koira te pū. Ko te pū o te rā. Ko te ara Māori. Hā, ka pai. Ko P te pū o te rā. Pūrerehua. P, P, pūrerehua. Tēnā, kia kōrero tahi tātou. P, P, pūrerehua. Wā, he pūrerehua. Ooh, kei te muramura te matau o Hura. Auē, kei te oma a Hura ki waho. Hoki mai e Hura. Ai, he aha taku matau e mura nei? Kei te mōhio koe. Me āwhina tātou i a Hura. He aha tana matau e mura nā? Tika, kua oma tonu ia ki waho. Ai, kia ora e hoa mā, me kati e au te kēti. Ka wani kē. Kei te kite au i ngā poi. Kei te kite koe i ngā poi? Āe, kei muri i te tāheke. Haramai tētahi āhua. Kua kite aku poi! Ka rere aku poi, me he manu, me he pūrerehua rere runga rere raro. Ka patuki, ka tāpatupatu, rerere whiu whiu aue hopukina e. Hi aue hi, ka ngā ngaro tāua. Hoki mai tamariki mā, kua karakia tonu tātou. E tau nei ki runga. Kei te mahara koe ki te pū o te rā? Ngā manaakitanga P, me P, ngā poi. tauwhirotanga P, a te wāhi P, noho. pītau. P, Mai i P, te rangi pipi. ki te whenua. Āe, ko P te Mai pū o te te rā. whenua. Tēnā Rangi. koe i tō āwhina ki te kimi i Turuturu aku rōwhiti poi. whakamaua kia Hoki mai anō āpōpō e Tīna, kare. tīna. Haumi e hui e tāiki e. Hei āpōpō tamariki mā! Kia ora Te Māngai Pāho, tēnā. koutou i te pūtea tautoko. Ka pai!